Afi, nennu að segja um sögu. Viltu vera fallega sögu? Eða ljóta? Veistu hver þú ert? Hver ég er? Ég er maður. Nánar. Faðir. Afi. Lögga. Ekkill. Ég tókst loks að safna kjarki til þess að pakka allu dótinu hennar saman. Og það er í þessu kassa. Það eru haldið fram í Engibjörn. Akkur er það að spyrja því? Ég hafa þá tilfinninguna að hún er að fela eitthvað. Að það var eitthvað sem hún sagði mér ekki. Tilbúin? Já. Ég hefði Bjössa öskraðan. Ætlaði að vera að drepa hann? Nei, auðvitað ekki. Ég held að þú sett og harður mig sjálf að þegar við elskum einhver af öllu hjarta þá viljum við gera allt sem ljóka valdi stendur til að særa ekki þá maður. Sjófi, hætta! Hvernig myndirðu lýsa fullkomnum degi?